Wichisabu kurwa Nyageita ewodi ya Bumwagamo ebunge ya North Mugango imi kaunti ya Nyamira CPA Evans Ongere Sese nigesokire na kubolia homoroki gwonde bwensi holi siko grade 10 na boigo haborokyo oli bakolete amatemo ya KCSE kolende bakanyora C- na boige C plain asikolende bataraba bakolende skuru bande bakuirora kurwase wodi eyo besoke heliyo abasomi bosa inse yesiro yaye yekisemi Sese hoyigo ikabono igagwesira aborokiwa 53 na kianda ba grade 10 abo bagosoma bosa ase chiskuru nigekerekyo hararirie ganga yaye yogochia kubulikirwo kyobo MCA ase ewodi eyo ya Bumwagamo helio kogorora chisemi kolengana nere asa marieta ngoro kwa CPA Evans Ongere Sese nje no Bumwagamo seitere Nyageita bombo eganganera abosio abarayimbali bamereira amate baigwete nga barabumba agekora buya kubuga abande lakini rende nje nasokire nga Bumwagamo into ngende obosomba nkorera abantu egona rintebete nga 2027 chikura chio bwe MCA Bumwagamo nonga akaretebe abantu baminto ba Bumwagamo egento gekorokwa chisemi ya Bumwagamo nkwamba chirekorokana chiranete inse mono na arachirwaniri korwa emyaka 3 yarire abana nasugeti bosio nga batebitarira chisemi chinga babekangene ntigatigi yane bakorwa chi boundary cha ime ya Bumwagamo na babegete sukuru they are in different universities abandi bagora chikosi mbali abantu baminto omwaka yo 2026 bagora 2025 bale bono 2026 grade 10 abana 89 abana baratokange babere batatu na bare abekide score sengejo ya challenges kire ibere isato lakini nche scholarship yane yarenge mbego mwana grade 10 in a boarding school ara ni grade 10 11 12 3 year full scholarship agara minyokire igo nali vile permanent mark ase family y'omuntu e certificate etaru emyaka ne emyaka kiagari na jira ase TV ne ase radio mbate binga abantu baminto tinasiye kese otoka ngo mwana narore isiko paka bono taracho ni grade 10 omwana uyu bado ni motagete imo scholarship eyu SME yeche komokonya bosio mo basa kubuta no mwana uyu isiko ako ambo time oratiga mangano komenyoke byombe gochikobwata chi loan gochikonie ng'ombe ndetero omwana uyu ngo moseire rituru tagoteba ng'oiro omwana ng'e polytechnic omochaye ng'ata akwenyara omwana uyu ntwarete gento tokoroka rero bagoroka CPE nao CPE omwana uyu nabwate gento gete akwenda so ipati weigete gochikomokonya chigokora gento gete abana abo bandetere tinasieka morangu because about 98% na beire koba seiri tu enamba ya kabere abantu baminta abana mbale bakoreta amatemo ya KCSE 2025 omwaka oyo weta imbakora wiya kero kenda sengencho ya 1 2 3 challenges abana bali babwate C plain n'abana baganyore C minus baigwete nga baise konyora omonto abasaponse abaende sukuru baikaranse once more nabo bakomeki to university ona arore buya abana baise kongikera